Jangan kate lu, Dra. Perawan gua gendong. Babe sama anak samenye. Yah, bapak mah keliwatan banget ya. Kagak mau ngalah sama anak. Bapak kan udah ngerasain. Baru juga jual tanah, udah mau kawin lagi. Ah, lu Ndra, kagak mau ngalah sama orang tua. Bodoh amat ah. Ayo, Ceng. Kabar, Pak. Makasih ya, Pak. Ya, mari. Aku iki nek janji mesti tepat lho, Jungsen. Pokoke sampeyan ora usah kuwatir. Iya, Mas Karyo. Paling suwe rak ming seminggu to. Lho, seminggu kuwi lak ya mung sedelok to. Wong gur 7 dina lak ya ora suwe. Pokoke yen wis saka seminggu, kuwi ya bener. Aku isah-isah ya iso. Ngumbahi ya pinter lho, Jengsu. Ah, Mas Karyo. Tenang kapok lho. Aduh, sembrono marak merinding dhisik. Gitu, kepala Ojo ketemu. Ngarai kowe, aku dhewe yang ngerti. Lah, ini hari banyak amat yang ngejublek ya. Kecelengan semar lo. Ngapa lu bengong aja, Tun? Mandung. Siapa pakai kerudung? Arif Kamarudin, Ansar. Ya, Beh, dulu jalan dulu ya. Mau kemana, Dul? Mau ke rumah si Hans, besok dia mau ke Belanda. Kagak makan dulu. Ntar aja, Beh. Ajis Win, kerjasama dia dengan Bahar. Assalamualaikum. Salam. Si Dul kagak capek-capeknya. Baru juga pulang, udah pergi lagi. Besok saya mau preah narik. Mau ngajak Babe kemari. Emangnya kenapa pakai mau ajak babe segala? Kan saya mau ngelamar Munaroh, Pok. Mau ngelamar Munaroh? Saya udah telanjuran ngomong sama Cang Daim. Kalau besok siang, saya mau datang ngelamar Munaroh. Mpok sama Abang ikut ya. Atun kemana? Ade lagi rebahan di kamar. Katanya sih masuk angin. Bang, besok Abang ngikut kan ngelamar Munaroh? Pok, Abang apa sih dari tadi njublek aja? Lagi mikirin si Dul yang belum dapat kerjaan. Hah? Kerjaan pakai dipikirin pengen jublek kayak patung gudeg. Ntar waktu dia datang dia nongol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ada tamu nih. Tumben ya apa kabar nih, Pok? Baik. Ya, Mas mana, mana, mana? Ya udah, nggak lama, Pok. Nggak apa-apa, duduk dulu. Bang, ada tamu, Bang. Baik, Lela. Baik, Bang. Bang Bening, ada Bang Rohim. Bang Bang, baik bang. Iya. Dulu. Tumben. Habis dari rumah mertua, sekalian mampir mau ngucapin selamat sama si Dul. Iya, si Dul mana bang? Ayah ada perlu tuh sama si Dul. Tahu tuh anak, malam-malam begini masih ngurusin kerjaan aja. Ada perlu apa bang sama si Dul? Itu tuh, kan si Dul insinyur mesin. Nah, kebetulan ayah mau buka pabrik konblok. Ayah udah beli mesinnya yang baru. Cuman pegawai ayah kagak ada yang becus ngemasanginnya. Kepengen ayah, si Dul bantu-bantu ayah gitu. Oh, iya deh, ntar ayah bilangin. Nap, lu udah lulus sekolahnya? Udah, alhamdulillah, Cing. Iya, Pok. Udah lulus semea. Maunya dia sih, mau kursus komputer. Lu, Dra. Kemana aja lu baru kelihatan? Biasa, narik koplet. Ya, pesal dia. Rohim, pulang dulu. Mau kemana buru-buru? Ya, kesian aki-aki sendirian. Ya, pulang dulu ah. Deh, elah Jenap. Mungkin cakep aja. Bang, ayo kita pulang. Ngapain sih? Iya, belum disediain minum. Tunggu sebentar ya. Nggak usah, Pok. Sebentar kesininya juga. Mau apaan sih? Ada apa? Lu buru-buru amat. Di rumah, si Jaja lagi nungguin. Yang mobilnya seabrak-abrak. Dul, biar ilmu lu seabrek-abrek, kalau lu cuma nunggu panggilan kerja, ya sama juga bohong dong. Lagian cari kerjaan yang enggak-enggak. Yang enggak-enggak gimana lu? Buktinya, lu kan cuma cari kerjaan mesin kan? Ya apalagi yang gue tahu cuma soal mesin. Norak kali kau, Dul. Dul, kita ini sarjana mesin, insinyur teknik mesin. Nah, itu kan hanya gelar akademis saja. Jadi jika kau menginginkan pekerjaan yang sesuai dengan apa yang kau dapat dari akademis, sampai mati pun kau tetap menganggur, Dul. Itulah, Di. Gue kan suruh si Dul urusin perusahaan gue. Nggak mau. Alasannya nggak ngerti masalah tender, ini, itu, entah apa lagi. Bukan gue nggak mau. Gue nggak bisa. Bah, benar-benar kebangetan kau. Dul, di zaman sekarang itu sudah zaman kalau ada insinyur mesin yang menjadi wartawan. Bahkan ada pula yang menjadi penyiar TV swasta. Nah, aku sendiri pun ini insinyur mesin, Dul. Sama seperti kau. Tapi buntut-buntutnya, aku hanya menjadi bagian dari personalia. Itu pun karena apa? Kau tahu? Karena kepala personalianya itu adalah omku sendiri. Ed, kalau begitu, lu bantu dong si Dul. Jangan ngomong doang, supaya si Dul bisa kerja di perusahaan om lo. Ya, aku sih bisa saja, Han. Nah, ini kebetulan Dul. Sebentar lagi ada posisi lowong di perusahaan omku, bagian mesin. Nah, kepala bagiannya sebentar lagi memasuki pensiun. Nah, jadi kalau engkau mau, nanti aku bilang sama omku. Mau kau? Ya kalau sesuai sama ilmu gua kenapa enggak? Oke lah. Tapi untuk sementara waktu, kau harus mulai dari yang paling bawah. Oke. Nah, kalau kau sudah oke, besok kau datanglah ke kantorku. Serius nih? Serius aku, Dul. Jadi besok aku bawa surat lamaran. Lah, kau ini ndak perlulah kau bawa surat-suratan. Kalau kau bawa surat, itu paling-paling nyangkut di meja resepsionis. Iya kan? Kau langsung saja ke tempatku. Aku ini bagian dari personalia, Dul. Pokoknya aku tanggung. Kau pasti dapat. Tenanglah. Itu nyokap kau, Han. Biar aja. Kalau gitu gue boleh deh, sudah malam. Besok lo jadi berangkat? Jadi, kenapa? Lo mau ngintip? Ya, Mam. Hans. Malam, Selamat malam, Selamat Tante. malam. Apakah kalian udah makan? Oh, Sudah, Tante. sudah, Tante. Silahkan. Terima kasih. Hans, gue balik dulu ya. Iya deh. Eh, Dul, nanti saja lah. Udah malam nih, ah. Sebentar lagi aku ada perlu dengan Hans. Ya udah besok aku ke kantor kau udah. Benar kau pasti datang. Iya. Ya, selamatnya. Oke, Dul. Ya, Teh. Oke, aku tunggu kau besok. Bener ya? Iya. Dul, Dul. Idealis malam-malam. Waalaikumsalam. Eh, Dul dari mana aja lu? Tadi ada si Jenap. Habis ngurusin kerjaannya. Gimana? Hasil? Alhamdulillah, besok saya mulai kerja. Besok? Apa tuh? Lu masuk kerja? Insya Allah besok deh mulai kerja. Hah? Lu masuk kerja? Alhamdulillah. Aton! Ton! Ah! Dia mulai kerja. Eh, lu bangun aja. Kasih makan lagi gemuk. Aton! Aton! Ya. Tadi juga gemuk Haji. Eh. Aton! Abang lu masuk kerja. Ton. Apa? Apa? Gua jadi salah nih. Eh, Mandra, lu udah yakin mau terima lamaran lu sama dia? Ya ampun Babe, kalau belum pasti ngapain sih Babe saya suruh datang ke sono? Bukan begitu, Ndra. Kan gua kenal siapa itu Daim. Orangnya alim, tekun. Apa dia mau punya mantu lu? Nah lu, sembayangnya aja nggak lempeng. Ya Babe, yang penting kan Munaroh mau sama saya. Urusan Babenya sih sebodoh amat. Bener juga ya. Eh iya, sekalian bawa oleh-oleh buat Munaroh ya. Oleh-oleh? Ya, apa aja dah oleh-olehnya. Iya dah, ntar gua ke pasar. Sekalian beli cincin buat Rodia. Cincin? Kok Babe malah beli cincin buat Cing Rodia? Emang kalau gua beli cincin dia, kenapa lu? Mau tahu urusan orang aja? Diam lu. Cincin? Diam lu. Kok buat Cing Rodia? Bener kok, Tun. Jengsum itu cuma temen dagangku. Yang punya toko di pasar itu loh, toko batik. Ya, temen dagang datang-datang ke rumah. Kamu begitu saja cemburu. Yuh, siapa yang cemburu? Kalau kamu nggak cemburu, kenapa kok marah-marah? Siapa yang marah? Tiap hari juga Atun kayak begini. Mas Karyo aja udah nggak demen sama Atun, jadi ngeliat Atun sebal. Aduh, Tun, Atun. Kamu kok nggak percaya loh? Kalau aku nggak ketemu kamu, Tun, 1 jam saja, hatiku ini sudah kalang kabut. Tenan, sumpit toh wis. Bohong. Apa harjunamu mesti sumpah? Jadi yang kemarin itu siapa? Walah, kamu ini dibilangin kok tetep aja nggak percaya loh. Jengsum itu anaknya sudah 5. Emang punya laki? Ya punya dong. Orang punya anak kok nggak punya suami itu gimana loh kamu itu? Aneh-aneh. Tun. Kemarin ini tumben loh. Babemu itu hatinya sabar banget. Sabar bagaimana? Ya sabar. Pokoknya nggak seperti biasanya. Buktinya saya bayar sewa rumah kurang separuh saja, babe nggak marah sama sekali. Apa gara-gara makan kue itu? Jadi sabar ya, Tun ya. Emang kalau orang sarapan kue, mesti jadi sabar? Nah buktinya babe itu. Aton! Babe. Selamat pagi, Be. Kok nggak makan kue lagi? Kagak pakai kue-kuean. Mana sisa sewa rumahnya separuh? Kapan lo mau bayar? Loh, katanya kan minggu depan. Kagak pakai depan-depanan. Yang penting ntar siang lo mesti bayar sewa rumah itu. Kalau kagak, gua bikin kandang kambing. Loh, memangnya Babe punya kambing? Kagak kambing-kambingan. Ah. Tun! Aton! Kabur kemana lo? Wong ngomong kok mencla-mencle saenake udele dhewe. Katanya minggu, katanya sekarang. Ora ngomong sendiri kok. Ngawur, tuwekan. Nggak ngerti sama sekali. Pikir. Lah, kok masih deh? Ya sono. Iya. Dorong. Dorong, dorong. Gue lupa. Oh, Nek. Iya. Iya, Bang. Ayo. Apa sih, Bang? Capek, Be, masih gantiin. Jangan, gue masih sanggup. Ndra. Pikiran lu nyangkut di mana sih? Emang apa itu? Mengapa? Mana ada sih anak yang modelnya kayak lu? Masa iya babe lu suruh ngeboncengin? Ya, saya udah bilang begitu. Lah bapaknya kagak ngerti. Dia yang bonceng, saya yang ngenjut. Malah dia marah-marah. Dia kata masih kuat lah. Masih jagoan lah kayak dulu. Bener, Be. Jangan kate lu, Dra. Perawan gue gendong. Babe sama anak samenye. Bagaimana, Pok? Udah siap? Emangnya lu mau ngelamar jam berapa? Ya, lebih pagi lebih bagus, Pok. Bukan begitu, Be? Apa kata lu, deh? Sebenarnya mana? No, lagi ngupi. Babe masuk dulu deh, ntar ayo nyusul. Ya, udah, udah, udah. Loh, buat lagu aki-aki, rak banget. Sepeda dibanting. Genit sih, udah tua-tua juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe. Iya. Duduk, Be. Ya. Mau ngopi? Boleh juga. Ini ketan. Ah, ngeledek aja lu. Mentang-mentang gue udah nggak punya gigi. Ton, bikin kopi buat engkong nih. Buat gue sekalian, Ton. Kalau apa-apa ngikut-ikut aja lu. Tidur mana? Udah berangkat kerja, Be. Lah, emang dia udah dapat kerjaan? Udah, emangnya lu gabuk? Kalau gitu dia kagak bisa nganter saya ngelamar Munaroh dong. Emang jadi lu ngelamar si Munaroh? Abang gimana sih? Semalam Ayu kan udah bilang, nih Ari kita mau nganterin si Mandra ngelamar Munaroh. Awas, awas, kopi panas. Wah, tumben lo Ginari udah mandi. Kan mau nganterin Mama Mandra ke rumahnya Munaroh, Be. Abang sih masih jubleg aja. Ngelamarnya bukan ntar sore, Dra? Lah, masih belum juga paham. Kan saya udah janji sama Cang Daim. Kalau sekarang kita mau ngelamar si Munaroh. Minggu depan baru bawa roti buayanya. Lu kalau ngomong yang bener apa, Dra? Lah, yang bener apa gimana? Yang mau ngelamar si Munaroh tuh siapa? Dia. Memangnya Babe belum tahu calon si Mandra? Cakep kong orangnya. Biar cakep kayak bidadari, gua kagak peduli. Pokoknya lu ikut gua ngelamar Rodie. Apa? Rodie? Ini bagaimana urusannya sih? Kenapa Rodie? Emang lu nggak setuju kalau gua sama dia? Bukan nggak setuju, tapi kan... Lah kok jadi babenya ngelamar? Kapan pacarannya sih? Emang kalau pacaran ngomong mulu, monyong. Babe beneran nih? Iya. Wah, kok ngetop banget. Lah, udah tua-tua kawin lagi. Emang kalau udah tua kenapa? Pokoknya lu pade ntar ikut gua ngelamar dia. Lah, urusan saya jadi bagaimana ini? Ndra, lu kan masih muda, masih banyak waktu. Mau kawin kapan aja bisa. Kalau gua udah tua, dikit lagi lu tanam. Kalau gua nggak kawin sekarang, keburu mampus. Lu yang muda, belakangan ya, daripada gua jine. Oh, lu. Kan ada dalilnya wala takrobu jinah. Jangan deketin jinah. Ah, daripada dia jinah ntar, ya be, bisa it. Ngapa lu? Pada gitu belum? Ya, bapak mah keliwatan banget ya. Kagak mau ngalah sama anak. Bapak kan udah ngerasain. Baru juga jual tanah, udah mau kawin lagi. Ah, lu Ndra, kagak mengalam orang tua. Bodoh amat ah. Ini anak kagak ada sopan santunnya lu. Gue udah boncengin sepeda dari rumah. Kagak aja terima kasihnya sama orang tua. Emang tuh anak tuh. Tapi ngomong-ngomong, Babe apa masih kuat nanjak? Emang kayak oplet lu? Ah, lu. Saya mandi dulu, Be. Ayo, lu. Be, bener nih Bebe mau ngelamar poro dia. Cakep, Kong. Jangan kebanyakan bengong. Ayam gua bengong meninggal. Masya Allah, Bapak bagaimana sih? Ngomongnya bulan kemarin, sekarang baru ngelamar. Ah, malu dah, pulang ya. Sama gue masih malu aja, nyalu. Idih, abang, sewot aja bawaannya. Mendingan ngopi deh. Syukur, syukur. Ah, gara-gara lo nih, dompet gua pada kempes gini. Emangnya babe lu marah bener? Bukannya marah lagi, Bang. Malah ayah disuruh ngulangin semua pemberian abang. Pasti saya kembalikan. Jangan lupa lu kembaliin. Sabar ngapain? Gue mau kawin yang ribut. Semua yang bikin gua puyeng. Oh, duit gua masih ada nggak nih? Ah, tinggal goceng.